Igama lam ndingu-Ongeziwe Ndibongo, ndihlala kwilali yaseMacosa phantsi kwale dolophu yaseMqanduli. uLouis Adri Learnership Program ndimjoyine kulo nyaka kuphele ngoAugust ngelaa thuba ibisaqala ngqa icontract uba ndide ndalapha nangoku. Imeko yam nobomi bam phambi koba ndiqale le program yakaLouis bekungekho lula ncam kuba besendiphelelwa lithemba hlobo lemisebenzi, kuba imisebenzi apha eMzantsi Afrika noba uyigraduate noba uyintoni inqabile. Ngo ndithe ndisoqala uLouis kancinci kancinci ndaya ndivuseleleke laa themba ngodibana nee-facilitators zethu nangeementors ebezimane zisiza apha kuthi esayithini. Ndingathi ndivuseleleke ithemba kakhulu ke ngoku loba ndingatsho ndibe nomdla wophinda ndi-out ndiyomaketha umsebenzi njengoko ndithe ke ngondafumana nee-skills endizifumeneyo apha kwaLouis. Ndifumene i-confidence kakhulu ndingatsho. Ii-skills endizifundileyo apha kwiprogram yakaLouis Adri, ndifunde okokuqala i-communication skill, ibalulekile kakhulu indlela yothethana nabantu. Okwesibini i-time management, ibigadwe kakhulu apha esayithini. Maxa wambi ude ubufike late ngapha kwexesha elibekiweyo udeske ubuyajikiswa. Ndifunde kakhulu ngosebenzisa ii-tools since singabantu bebelima apha kuthi kwi-learnership le yethu sidila ngolima, uba zitreatwa kanjani ii-tools, how to store ii-tools zethu sizibeka phi kanjani, yonke into enzalo ndifunde kakhulu. Ii-toolkits ezibe ndizinikwa apha esikolweni zincede kakhulu ngoba okokuqala safumana i-wheelbarrow, igaba, imifotsholo, ii-foxpads. Zincede ekubeni uba senzeni silapha kwiprogram ndenze into yoba ndibe ngumntu onesitiya sam apho ndingasasokoli ndiyoboleka kwamakhelwane xa ndifuna uhlakula naxa ndifuna ulima. Sanikwa nazo nee-watering can apho ndingasasokoliyo ngondisebenzise amabhakethi xa ndinkcenkceshela. Sendihamba lula ngondingumlungu mntakabawo, ndihamba ngee-watering can. Kumnandi nje naxa ndibhidisile andisenaxhala amanzi azoya ngaxeshanye azibulala into zam. Hayi zindincedisile kakhulu njebe namanzi apha ezilalini sisokola siwakha edamini, ezakhe river zindincedile kakhulu noko andisasokoli kakhulu. Ndingathi into ebezishoda sometimes kuba ke sixhomeke kakhulu apha ezilalini, asinazo itephu nanto, sixhomeke kakhulu ematankini. Besikhe siphelelwe ngamanzi xa kumele sinkcenkceshele. Maxa wambi enye into ibisibetha izigadi ezisilima kuzo besingafumani itrektha. Ubona uba umzekelo kume kanje nangona sithi kusehlotyeni imvula inqabile kumele silime ngemihlakulo. Zezinye ii-challenge ebesinazo ezo zetrektha, amanzi, mhlawumbi ke nento ezifana ne-laptop nee-computers. Sometimes xa kuthiwa masenze i-presentation asina-laptop ne-project apho sikwazi ukwenza izilayiti uyibonise kakuhle yonke le project bekuthiwe mawuyoyenza, sikwazi uzibonakalisa kakuhle. Loo micelimngeni injalo. Ngoku into endiyijongileyo ukuba ndimakethe umsebenzi ukwenzela into yoba ndifumane icapital yoqhubeleka into yoba ndifande ishishini lam eli lincinci small business, ngoba ndinegadi endiyilimayo phaa ekhaya apho ndityale khona ikhaphetshu, amazambane, ispinatshi, ibhitruth. Ngo ndingumntu orhayela isayiti engaphezulu alana at least noba ingayi-hectare ngoba lana ihafu ye-hectare. Ke ngengase ndifumane umsebenzi kodwa ndizofumana icapital yoba ndifande more eli shishini lam liqhubeleke. Kodwa izinto zingandihambela kakuhle ndihambe ndigxile kakhulu apha ekubeni ndiziqase ndizilimele ngoba ndibonile ndisongena apha kwaLouis uba noko ikhona indlela yophila apha ekulimeni ngakumbi ngoba imisebenzi inqabile.